Fe orffennwn ni heno lle ddechreuon ni yn Llanuwchllyn ac roedd yr ymwelwyr o'r uwchgynghrair I lawr I 10 dyn pan lawiodd golwr y Drenewydd Cwpan Cymru allan i'w gwrs cosbi hanner ffordd o'r hanner cyntaf. Yr eilydd Samuel Usher ymlaen am chwaraewr allanol felly. Ac aeth hi o ddrwg I waith i'r Drenewydd gyda chwarter awr ar ôl. Callum Roberts yn ennill y peniad ond wedyn digwyddiad oddi ar y bêl. Yn dilyn sgwrs gyda'i gynorthwyydd, aeth y dyfarnwr i'w boced am y cerdyn coch eto. Roberts oddi ar y maes a 9 dyn yn weddill i'r Robiniaid. Roedd na gyfle yr un i'r 2 dîm i'w hennill hi yn y 90 munud. Ergyd Josh Locke yn gwirio'n anffodus heibio'r postyn i'r ymwelwyr, cyn I gwydio'n ifan fethu'r targed yn llwyr a'i ergyd yn yr eiliadau olaf. Cyfartal felly rhwng y tîm yng nghanol y drydedd haen yng nghyngrau'r ardal y gogledd ddwyrain a'r sylogion o'r uwchgynghrair. Ciciau o'r smotyn amdani ac roedd hi'n gyfartal tan I George Hughes daro Cwpan, Rob Dysgalw'n dyfalu'n gywir. Roedd y cyfan yn nwylo gwydio'n ifan a llwyddodd yr eilydd I wneud yn iawn am fethu'r cyfle munud olaf I sicrhau lle Llanuwchllyn yn y drydedd rownd. Canlyniad rhyfeddol gyda 28 o safleoedd yn gwahanu'r clybiau yn y pyramid. Fydd neb yn ffansio trip I gael llan yn y rownd nesaf. Mae gen I garfan cry sy'n barod I weithio'n galed dros ei gilydd a nathon nhw'n un eto heddiw. A dwi'n just mor falch o'r hoci I gyd a pawb sydd yn hlwm ar clwb. It was a tough watch because they wanted it from minute one. And like I told you before, I spoke to you about upsets and you've got the cameras here, you know, you can see it. You can only say so much to players without them believing you or trusting you in so many words, but I thought they battled really well and they're always in the game today. Pwy fydd yn dod allan o'r het yn y rownd nesaf di'r cwestiwn yn delfrydol? Ie, Bala. Sut da hi?